Sljedeća je pjesma napisana isto za Snježanu 2008. godine i zove se Znaš li da mi boli duša? Joj, znaš li da mi boli duša? Ne mogu živjeti bez tebe, toliko te volim. Joj, znaš li da mi boli duša? Tuga me vlada iz srca, od glave do pete. Šta će mi život bez tebe? Joj, znaš li da mi boli duša? Ljubav peče i gori, cijelo biće je u vatri. Joj, ne vidim nijednu osim tebe, mila, draga li moja. Zašto su se naši životni putevi skrižili, ako nam nije suđeno biti zajedno? Joj, znaš li da mi boli duša, Snježana, ja te volim preko svake mjere.